wabarakatuh. Perkenalkan, saya Irga Melintasari dari kelompok 8 kelas reguler B. Di sini saya sebagai perwakilan kelompok dari kelompok 8 akan membuat video mengenai SOP edukasi etika batuk. Nah, pertama-tama saya akan menjelaskan mengenai batuk sendiri. Batuk adalah tindakan refleks yang digunakan untuk membersihkan tenggorokan dari lendir atau iritasi akibat benda asing, dan tujuannya batuk sendiri untuk sebagai mekanisme alamiah, terutama untuk melindungi paru-paru. Nah, peralatan yang digunakan pada video praktikal ini ada masker, tisu, dan ada handscoon. Selamat menyaksikan. Ibu, selamat pagi. Kenalkan ya Ibu, saya Nurse Irga Melintasari, perawat yang bertugas di ruangan ini dari pukul 8 pagi hingga pukul 3 sore ya Ibu. Nah, di sini saya izin bertanya, apakah benar ini dan Ibu Susan? Benar ya Ibu? Umur Ibu 22 tahun ya? Oh iya. Nah, bagaimana Ibu? Apa kabar Ibu hari ini? Oh, nggak batuk-batuk ya Ibu? Oh iya Ibu. Nah, di sini saya akan memberikan sebuah edukasi mengenai etika batuk Ibu. Apakah Ibu bersedia? Oh iya Ibu bersedia ya. Sebelum saya memberikan edukasi, apakah ada yang ingin Ibu tanyakan? Tidak ada ya? Oh iya Ibu. Nah, di sini saya akan memberikan edukasi sekitar mungkin 1 sampai dengan 5 menit Ibu. Apakah boleh Ibu? Boleh ya Ibu? Oke, baik Ibu. Nah, di sini saya izin untuk menutup gordennya sebentar ya Ibu. Ibu, nah untuk batuk ini saya akan menjelaskan bagaimana etika batuk ya Ibu. Nah, jadi saat batuk itu Ibu bisa menggunakan sapu tangan atau lap tangan dan tisu untuk dan juga Ibu juga bisa menggunakan lengan tangan ya Ibu saat Ibu batuk. Nah, setelah itu jika Ibu menggunakan tisu, Ibu harus langsung membuang tisu tersebut ke kotak sampah dan cuci tangannya ya Ibu. Nah, kalau dengan tisu itu bisa dilakukan dengan menutup hidung dan mulut seperti ini ya Ibu. Nah, setelah itu jika Ibu menggunakan lengan baju, dengan menggunakan lengan, Ibu bisa seperti ini ya Ibu. Oke. Nah, setelah itu Ibu juga harus menggunakan masker agar tidak terjadi penularan mikroorganisme kepada orang lain ya Ibu. Oke, di sini saya akan memberikan masker ya Ibu. Nah, menggunakan masker sendiri itu Ibu harus luruskan dengan tulang hidung Ibu. Oke, ini dan pada ini Ibu kaitkan pada bagian telinga ya Ibu. Oke. Nah, selanjutnya Ibu
menggunakan jari Ibu di atas bagian tulang Ibu seperti ini. Nah, seperti ini ya Ibu. Nah, setelah itu selesai Ibu. Mungkin itu saja edukasi mengenai etika saat batuk ya Ibu dari saya. Saya izin bertanya Ibu, apakah Ibu sudah memahami apa yang saya sampaikan? Atau Ibu ada yang belum paham nih, boleh saya jelasin? Sudah paham ya Ibu? Oke, sudah paham. Jadi apakah bisa dan bersedia Ibu melakukan tindakan ini jika suatu saat Ibu, maaf ya Ibu, terkena batuk? Oh oke, bersedia ya Ibu? Oke, mungkin itu saja dari saya. Saya ucapkan terima kasih ya Ibu